Dzień dobry Państwu wszystkim. Mam zaszczyt przedstawić Państwu autora książki. Możesz podać kolego jedną taką. Autora książki Gottlieb Uns, Ostatni żołnierze. W zasadzie autora jak autora, raczej kronikarza, który spisał wspomnienia świadków ostatnich. Tych ostatnich żyjących żołnierzy Wehrmachtu. Znaczy nie tylko Wehrmachtu. No nie tylko Wehrmachtu, bo tam byli też tacy, którzy byli w różnych armiach w ciągu jednej wojny. Także tu warto to przeczytać, skąd się to wzięło. I w różnych formacjach III Rzeszy. I w różnych formacjach III Rzeszy, bo byli SS-Waffen, co mój syn ma takiego pradziadka, który walczył w SS-Waffen, bo to już nie był mój dziadek, bo mój dziadek walczył w Wehrmachcie, był ojciec w Wehrmachcie, no i w różnych takich innych, ale byli żołnierzami III Rzeszy, mieli przeżycia. Dotknęło to praktycznie rzecz biorąc wszystkich autochtonów, że kogoś z rodziny mają, co był po prostu po stronie, walczył po stronie Adolfa Hitlera, a właściwie Niemiec faszystowskich, no bo byli powołani do wojska jako obywatele niemieccy, albo też poszli ochotniczo, bo tacy się też zdarzali, szczególnie jak mieli poniżej 18 lat, to mogli iść ochotniczo od 16 roku życia. Pan Marian Kulik, Bardzo miło. po tej naszej krótkiej rozmowie postawił się, będzie można nabyć książkę, będzie można uzyskać autograf, no i będzie można zadać dodatkowe pytania autorowi. Panie Marianie, krótko i prosto, skąd się wziął pomysł na taką książkę? Zanim Ci odpowiem, to chciałem Państwa zaprosić do dyskusji po naszej rozmowie, bo tak żeśmy wcześniej już uzgadniali. Dobrze by było, żeby nasze spotkanie nie przebiegało na wygłoszeniu przez kogoś, przeze mnie albo przez mnie jakiegoś monologu i dwa pytania i wszyscy idą do... Nie, chcielibyśmy tutaj sobie parę słów takich wprowadzających do książki, a potem głos byśmy chcieli oddać Państwu. Państwo skąd się wziął pomysł napisania książki? Podejrzewam, że pomysłów było sporo i powodów było sporo, powodów było sporo, żeby zająć się tym tematem. Ale to podzielim na takie dwa zasadnicze grupy, na takie dwie zasadnicze grupy. Osobisty i nieosobisty. Osobiste na pewno wynikały z tego, że już pan Leon powiedział, nie ma, może już w tej chwili nie było w latach 60., 70. czy jeszcze 80. rodziny na Górnym Śląsku, która by w jakiś sposób nie była naznaczona przeżyciami, nie była naznaczona i związana z wojną, z pobytem jej członków czy kogoś bliskiego w różnych siłach III Rzeszy. Tak, a moja rodzina jest bardzo taką, jakby to powiedzieć, przeciętną śląską, więc również członkowie mojej rodziny, moi bardzo bliscy, również brali udział w wojnie w tej, tak jedna pani napisała w gazecie, zakazanej armii. Zakazanej armii. Dziesiątki, a może nawet więcej, powiem, setki przegadanych godzin spowodowały, gdyby mnie dopingowały do tego, żeby się zająć tym tematem. Tym bardziej, że jesteśmy już ostatnim pokoleniem, które może mieć jeszcze bezpośredni kontakt ze świadkami tamtych wydarzeń. I w jakiś sposób to mnie dopingowało do tego. Natomiast jakieś takie nieosobiste powody, no to chęć udokumentowania tych życiorysów, bo jeśli to się teraz nie stanie, to się już nigdy nie stanie i ta historia odejdzie razem z tymi ludźmi. I w jaki sposób, to nie jest historia nasza, nie w jaki sposób, to jest bardzo istotny element naszej górnośląskiej historii i
wtedy już nie będziemy się mogli na nic powoływać, bo znajdą się jacyś mądrale jak dotychczas i oni będą to sami interpretować. Tak im to pasuje. Mając natomiast tu informacje z pierwszej ręki, zawsze możemy powiedzieć sporo. Proszę Państwa, było tak. Ci ludzie to przeżyli na własnej skórze i tak było, więc to nie są żadne, to nie jest nasze żadne wydziwienie. No Marian, gospodarzu Marian, wysoko nie. Adamku, powiedz mi tylko jedna rzecz, wiesz, pamiętam ją, że jak się był bajkiem, to prawda mój upa umarli, ale on o wojnie nie chciał go dać. Nic. Mój tater zaś też nie godał, a co my jak się ze szwagrami i z kamratami trafili, to po pijoku trochę tam pośpiewali, nie jakieś Zejmanów, jakieś tam inne śpiewki, majne kamrat, nie? I tak dalej, no ale jak to śpiewali, to starali tak, żeby żaden o tym nie wiedział, nie? Bo to od nich kobiety zaraz ich tam gnały cicho, to i tak dalej. Moja mama tam od ujków też. No i powiedz mi, jakieś ty tych ludzi namówią, żeby złożyli takie zeznania? Bo to jest, powiedzmy sobie, prawda, bo to są to, co oni pamiętali, ale jak ja pamiętam, to jakby takie coś w latach 70. nawet ktoś godał o sobie, no to by miał grube nieprzyjemności. Jak to zrobił? Bo mnie to... Słuchaj, jeśli się ma kogoś bardzo bliskiego, może z kimś bardzo bliskiego, to na przykład swojego ojca, to na pewno jak był całkiem młodym synkiem, to mój ojciec nie chciał na ten temat za bardzo go co on tam może wiedzieć. Natomiast w miarę upływu lat, jeśli człowiek przejawia jakieś zainteresowanie, no to wszystko się zmieniło. Nie będę ukrywał, że moim ojcem przygodą setki godzin. Wielokrotnie ojciec mi godził, już daj mi pokój, bo chłopie, ty mówisz lepiej niż ją. Podejrzewam, że tak nawet kiedyś mogło być, bo ojciec mógł jakieś epizody z tego swoich życiorysów zapomnieć, a ja to mimo wszystko mnie to interesowało, to ja to wiedział. Poza tym, ten krąg jak gdyby się rozszerzył, jakby już wszystko wiedział, co mógł wiedzieć o moim ojcu, to potem uderzył w kierunku moich znajomych, bliskich. Z tymi ludźmi to już było nieco trudniej, bo opory i tak dalej, ale powiem Państwu, że taki przełom nastąpił gdzieś na początku lat 90. Ci ludzie się bardzo chcieli otwierać. To już nie było to, co ja też powiedział wcześniej, w wcześniejszych latach. Ci ludzie się bardzo chcieli otwierać i wielokrotnie, gdy było wiadomo, że ja te wszystkie informacje zbieram, byli ludzie, starsi panowie, którzy mnie na ulicy zaczepiali, czy ich żony mnie zaczepiały. Były przypadki takie, żeby paru osób mi się zdarzyło, mieli bardzo ciekawe, interesujące wspomnienia. Był pan, który miał, jeszcze jest, bo już niestety umarł, miał zieloną koszulę, przyszedł z niemieckiego spadochronu, bo był spadochroniarzem i kończył zrobiony ze izby pocisku, że próbował z różnych stron do niego dotrzeć. Nie i koniec, nie będzie koniec. Nawet swojej córce, tyżek ją prosił, żeby tam do niego wyszła. Nie i koniec, i umarł i wziął to, wszystkie informacje ze sobą. Były również przypadki panów, pan, który był pod Dymiańskim, ciężko ranny, powiedzmy w okolice oka. I opowiadał mi, że lekarz się go spytał, są dwie propozycje. Albo cię zoperujemy i będziesz widział nieco gorzej, ale pójdziesz z powrotem na pierwszą linię, albo cię tak zoperuje, że oko ci wyjna i już nie będziesz miał spokój. Powiedział, proszę nie wyjąć oczu. Miał istotnie ten pan szklane oko. Oczywiście go do domu nie zwolnili, był dalej, ale na tyłach. Ten pan nie chciał rozmawiać, powiedział, wiesz, bo mnie się wszystko kręci. Po prostu rzeczy z przodu mi się mylą z tyły, z rzeczami końcowymi i mówię, jaki miś masz w głowie, no więc trudno, z takim panem, no nie można rozmawiać. Ale że wtedy jeszcze ściśle pracowało z jaskółką, ludzie pisali te jaskółki i co najmniej 3 osoby, dzięki właśnie, że napisali te jaskółki, byli chętni, żeby z nim porozmawiać, udało mi się do nich dotrzeć. Także
różnymi sposobami się docierało, najprzeróżniejszy sposób, no, a im dalsi od mojej miejscowości, no to nie wiem dlaczego, ale mieli jakieś takie bardziej zróżnicowane te swoje przeżycia. No, ja już ostatnią rzecz tylko powiem, że ostatnie opowiadanie to jest taki wieś znany już od kilkunastu lat, Augustyn Dyrda, który prześledził drugi raz, bo pierwszy raz to on to było sprawiał, jako żywo legenda. Znaczy do mnie to było żywe, bo ja tego chłopa słyszał i mogła zatwierdzić, że jakby nie insze, ale te łosprawki, co tu Augustyn Dyrda, to jest jota, co on go do 10 lat czekał. Właściwie chyba dopiero teraz niedawno z nim. Na pewno nie powiem w tym podmiocie, no ale on przypomniał, bo to doskonale pamiętam. Tyś mnie skierował do tego Dyrdy, ale tyś był po krótkiej rozmowie właśnie z tym Dyrdą. Tak. Więc a ja do niego trafił, mówię, no, ja wiem, może jest pół roku po twojej rozmowie, więc to się mogło odbyć jakieś 8-9 lat. No bo ja wiem, że to zbierał, no, a ja znał osobiście i miałem z nim bardzo dobre kontakty. Wiedział, że to prywatnie to jest jeden z najlepszych polskich rzeźbiarzy naturalistów, żyjących jeszcze, bo to jest żyjący żołnierz Wehrmachtu, 27 rocznik, nie? No jak się dowiedział, że tak zbierał, to zaraz, że mu tam zadzwonił, powiedział, ja nie przyjedzie pogodą. To jest tyle. A teraz myślę, że to już na pytania. Słuchaj, może jeszcze powiem, że jeśli ktoś miał kontakty z tą książką, że tu Państwo znali, na pewno to nie jest książka to nie są wspomnienia jakichś feldmarszałków, czy generałów, czy pułkowników, którzy po prostu w zaciszu gabinetów planują jakieś wielkie operacje wojskowe. To są wspomnienia szeregowych żołnierzy, tak już wcześniej było powiedziane, różnych formacji III Rzeszy, bo nie chcę używać samego Wehrmachtu, ale różnych formacji III Rzeszy, bo są tu wspomnienia dwóch żołnierzy z Waffen SS, więc najczęściej szeregowych, którzy walczyli w różnych miejscach, praktycznie wszędzie tam, dokąd dotarły wojska III Rzeszy, to znaczy od piasków Sahary, przez fiordy Norwegii, Warszawa, aż do Stalingradu. Także tyle o tej książce. Tu faktycznie po 80 roku dopiero Pan z tymi ludźmi rozmawiał. Oczywiście, nie, po 70 roku. Po 70 roku. Natomiast z moim ojcem takie luźne rozmowy, to wiesz, tak jak Pan powiedział, to już Pan na pewno już byłem takim w miarę dorastającym człowiekiem. Dzieckiem nie, bo mój ojciec był tradycjonalistą i wychodził z założenia, że z dzieciami, albo jeszcze dorastającymi, przerośniętymi dzieciami za bardzo się o poważnych tematach nie godzi. Więc zaczęli prowadzić rozmowy, jak był człowiek, prawie że dorosły. Wiadomo, że się obawiali, bo nie można było gadać na tematy, dlatego teraz niektórzy mówią, że czemu to wcześniej nie gadali, bo nie można było, bo się bolimy. Jeszcze nie cierpieli za takie rzeczy. Powiem Pani... No teraz miał z kobietą taką, która była w tym obozie na zgodzie, też Mialska taka, była na obozie jako dziewczyna. No i ona, jak my ten pomnik załatwiali i wszystko, to ona tam jeździła i w pewnym momencie przestała. Ja potem z tym jeszcze ona już teraz nie żyje. Mówię, czemu nie przychodzi? Panie, wybacz Pan, ale już tam nie przyjadę. Ja mówię, no czemu? No bo po takim pobycie tam odwiedziło dwóch gości i powiedzieli, czy jej życie miłe, czy przypomina się co przysięgała, jak ją wypuszczali z obozu, że na ten temat w ogóle nie będzie mówiła. I okazało się, że jednym z nich był sanitariusz z tego obozu, starszy gość, z takim młodszym jeszcze facetem. Ale zlokalizowali tych ludzi. I wystraszyli tą kobietę i kobieta powiedziała, widać, że oni jeszcze są, jeszcze mają prawo i tego. Ale no, wie Pan, to takie rzeczy mogłoby tak ujść płazma, albo tak zostać wyciszony. Przecież ten taki, jak Pan powiedział, taki sanitariusz, co Pani rozpoznała i no, ona już nie żyje. No, nie żyje, no, bo przestała później chodzić, by zależało o tym, żeby, bo jak
My to wszystko załatwiali, to ona jeszcze przeciwczyła. Moim zdaniem to, że ludzie na Śląsku nie chcieli na ten temat za często gadać, na pewno było więcej powodów. Od pewnego czasu, no, za to, że ktoś był w Wehrmachcie albo w innych jeszcze jednostkach Rzeszy, no jeśli oczywiście nie był w jakichś jednostkach policyjnych, w jakichś obozach czy coś, ale był zwykłym żołnierzem, nikomu nic by się z tego powodu nie stało, ale doświadczenia, jakie ludzie mieli już, jakie parcie było przez władze państwowe, przecież i filmy, i wszystko, no, przecież to było jedne wielkie... Cała propaganda była przez tymi ludźmi. No, oczywiście. Nawet w szkole uczyli tak. No właśnie, albo parcie, Pamiętam, że w szkole wychowali. media, wszystko było i no bo codziennie ludziom wbijali do głowy ta nienawiść, taką złość. To byli mordercy ludzi. Tak, hitlerowcy, faszyzm, no wszystko. I ludzie po prostu w takim psychodzie żyli. Poza tym ludzie na Śląsku, i jeszcze żyła ta trauma powojenna, tak jak Pan powiedział o tym obozie zgodzie i tak dalej, to jeszcze ich żywa. Poza tym wiele już tego drugiego pokolenia, znaczy się dzieci tych osób, które były uczestniczyły, byli w różnych siłach, byli tymi wehrmachtowcami, dzieci tych ludzi, czy na przykład moja matka, ale moja matka na szczęście nie